Nikho pha sopite ho, jan lha kan seima banga chu khatvei ni thuso chu itobang ham, iti hung um ham ti chu ahethem lou tamtah um diu hin na. Milong toh eimi kah, Ukeng neo toh eimi kah hi jeh a chu athu hechen louva, Milong chunga moh lou han han jong um mai thei u, eimi chunga moh lou han han jong um mai thei u na, chua chu keima het dungjuiya neo khat kan sei ding. Lang Songlunggam, Songlunggam akitin, amaho eimite gam ahin, Songlunggam, Songlunggam lang side khu ahin. Keiho umna pat a vang hin agamla jeng thouvin. Ahile, keiho jingkah pung 10, an kaneh jou 10, an kaneh jou lang pung 11 vel ho hung val ta di ba ha. Chua hi eimi ho bu kihal tai. Eimi ho lou bu am ho jong thal toh kap chep ve. Milong hon, eimi ho lou bol ho, alou bu ahal peh uvin an del doh uvin. Chule, pasal khat jong chu akeng toh ipi gam tin akap tha tai ti ho thu hung kija tan. Ahile line kala le le uva le thu hijat chom cheh hi jeng jongle, isopi jat mi hi jeh chun huh lou thei lou hipon, chua chu keiho jong lamkai ho hung kihouto dungjuiyin keiho jong kajah jah uvin, kakigodoh uvin, mi kakilheng doh uvin, kadel uvin. Lampi nom vang kaho pon, kache pat diu vang chu go hung ju chip chip in, kakikhoto vang chu hung in. Ahivangin Pathen lungset in go ahung ju lha pon. Chuin lampi kaho nau ho hi pal thei lou mun aum sau sau in, hijeh a chu keiho hi genthei hahsa lheh jongle tia, ahi chu khomi hon lampi na vatpeh nau chu aum in, kapel na ding lang chu ahivang hiche lampi vat nau chu kajuidoh lou ti dan tin, kajuidoh lou jeh uva chun gamleng ho nung po kajui uvin, bongjoi po ti kajui uvin, phoi la kaphut to, lampi kakisem to, kakisem thu to peh jeng uvin. Tichun Pathen in alam long, alam lam agon jong hi mai thei in tin na, kama lhun lou u chu. Hijeh chun tichun kana lhum hel deh chet jeng uvin, ka lampi kisem nauva, lampi kahol thu nauva chun kho khat kaphah uva hin, kho vang chu jing nai pon ahin, hiche kho a chun ga kicho uvin, tui ho ima ho ga don pau vin, chua kona kithah pat doh kit uvin le, kakipat uva vang chun kho hung jing tan, lama, lampi a kakho jing den tauvin. Ahile mun lang, eimi lang chu khat ho umna chu kaga lhung, khojin lang kaga lhung uvin, kaga lhun uva le, lou nei ho chu hung lhai, lou nei ho chu gari ho chunga chu nato ho chu kaga mu uvin. Chuteng le tia kisukha pa jong chu kaga mu uvin, kaloi khat pa jong chun lim ala in, kei vang chun kadon behseh pon. Ahile thu chu adong uvin ahile, eiho, eimi lamkai, Kuki Inpi lang lamkai ho khat chun, seidong jachat um e, nom thei hih e, ati uvin. Athu chu kan khol khol uva le, anopmo na hipon, eiho thil phalou lou ibol nau jeh chu ana hitan, chia, keiho nam sepai ho hiche thu aga kikum a boina sem ding chu ahung hahsa jep tan. Hiche seh seh chu hilouvin, hiche seh seh jong chu ahahna ahi naipon, deium lou tah ti dam, eiho dinga kambinna khat, kakhut u kihen ona khat, kakeng u chal thei louna khat ahung umin, chu phem tia le mi gam a na, mi gam ahi tia pat a, eiho masang pepe chu eiho gam jong nahi mai thei, sei thei pon jongle tununga, amaho mi gam a kisim eiho jong, eiho lamkai hon jong amaho gam hi iti thei uva le chun amaho gam hi jong lou dam na. Kei chun koi gam, koi gam chu kahe pon, eiho eimi hon jong asei na amaho gam, Ukeng nei ho gam a, gu a, lou bol ho, chu Kuki Inpi hung che a, ana pho uva, Ukeng nei lang hung che uva, hitilai hi bol hih uvin nei bu tia chu ana tao le kilouvin asei dan u chu. Hicha chu asei u kisan a chu ana ngailou u, asei ngailou sese ti taute. Asei ngailou sese chu, Ukeng nei ho chun avet vet uva le, tu dinmun kisuh lou toh, ipi toh ahile amaho jong hin gam chu nom jong chi mai thei in tin na, igam hi kivenbit phat ahitai ti chu amaho jong akihet na hin, eihon kihet lou vang uva. Amahon agam venbitna natoh pat na hin, Mi gam a, eihon jong, ahi pha, aphalou, apha beh kibol chu hile themkhat jong sei thei in, aphalou kibol, aphalou na chung chung nang mi gam hi nalai. Hiche a chu upai umlou hi keiho a dinga jong, aban kal sei ji um tapon, ajeh chu, kal khat isei khel a le mi sihna diu lang peh sang tah khat, nampi boina thei issue khat hi jeh a chu. Keiho jong kal kiban kisei thei lou tan. Hiche amaho hung doh tai, damsel a hung doh tauve. Tia kamu, kamit uva kamu uva, ahung doh thei u chu. Keiho chu chikal val chu aban bol ji kahe pouvin. Dam a hung potdoh u chu keiho dinga jong. Hiche chun, hichan chu chikal val chu ipi jong kihol dam na, dam a hung doh u chu. Eimite kihen lang hile, asei uva le, pasal pa chun, lou bu hal a hung ho, thal kap ho chu. Atan chu, sei uva le, ukeng ni ho jong chu, mi mong mong chu sukha ding chu got lou hin na. Mi him chunga chu lom ding chu gel lou hile kilom in ana toh dan hoi ta vet na le. Blame fire bol khum uva, nodoh jou uva, bu hal u hin. Cha chu arms, kei ja dungjui a chu, mo sei dungjui a chu. Arms mi ni hi hung lut hon a. Eimi pa chu, gum vang chu gum thou ve. Arms ni a kibutpi jeng chu kibutpi na a chu, cha chu hung kisukha a, nung langa pan thal bat na lu an ta kha pi hin. Cha chu hung pang thei lou hi ti, hi di dan hin. Ga gel a le, hitia arms meithal chu thei vang chu eimi ho lah a hile vang. Amun mun a chu, amun a chu kijil den mai thei tai na. Ukeng ni ho chun. Thilse agel mo dan u chu langkhat a agel le kati hi mo panpi nang chu hi chom pon a. Thilse agel mo dan u chu hiche a hichan gei a chu khut alha tho bou nalai u hin. Hia chu hung suhcha doh thei hin. Eiho khat chu kile vang chun lhu mai thei hi. Ahivang Pathen in aphatna lang ma agon jo hin tin. Hiche a natong ho chu eihon tamjon IM ho, IM ho iti uvin na. A video hung leak khu ingai a hile. A video hung leak khu ingai a hile, ama pau hi tua Rongmei pau momo thengset jong atho uvin na mo hi. Chuti ngai le amaho mama, ZUF ho mama in jong, Kamson kiti group ho ahiuvin na. ZUF ho Kamson group kiti ho ahiuvin. Amaho hin, lekha amahon ahin tahdoh uvin na. Keiho bol hi, hiti ti ho chu amaho proof ahin keu, amaho in, press PR ahin bol ahin. ZUF ho natoh ahin. Chuche natoh u chu, amaho hin set adei lou u ti da ha. Mihem hinkho ga la lom lom di chu nop lou jeh uva chu, ahin deldoh tho hin. Isopi pau na pan kha jeh a chu hung thoh kha ti di dan hin. Apang het lang hin dalha le vang chun hung thoh lou di dan hin. Agari ho ngan hal lhah piuvin. Sei banga chu thil phalou ibol jeh uva chu kikam bing a, akithopi ding a kithopi thei lou, asopi kingailut vang a kihuh thei lou. Isopi hi a kidel hi, kingailu hi vang a, ahuhna ding lampi kinei jou lou hi. Ajeh chu sangtah ho news media hung so teng le, ipi jeh ham ti teng le, thil phalou jeh, na, avompa jeh, avompa jeh hung hi teng le chun kimin a, kimin se ding hi. Thilpha bol uvin lang, thilpha thilhoi bol uvin lang, naboi uva le, idel teng a jong le, ijong kithanom, ilel, icholman jong um hin na. Aphachom lou ding ahi teng le, ipao lel na bep hi ji teng ahile. Inunga, i family, insung boina dimset toh, i kikaitha a, keng chatbut lou sasa hin kidel ji hin na. Inunga family problem tamtah toh lam kijot tha jeh a hi kihat jou ji lou hi. Jeh a hi nam mipite hon jong aphachom lou ding behseh vang nei sugenthei da thei leu chun ga ti bou ve. Ahi chu nam mipi a dinga kium hin boina jouse a chu delna thei chan chu kidel tho ding nai, lamkai ho solna chan a chu kiche ding nai. Jongle ache ding keiho kahiuvin, alhai ding keiho kahiuvin, jeh a chu. Iche a iche nga le bol thei, panna thei, hamna thei, hagilna thei, kisenna thei dinmun ho ahi ding hi keihon kadeisah pen u khat chu ahin na, jeh a hin. Aga kisei sao jep le, na, thil vom chungchang, ibolnau, thil phalou kani ibolnau chungchang a phat, no, mi tamtah in phatchomna, phatchom e nati tamtah in asei jiuvin na, non, comment ho kan reply na jong hin tin na. Nahon text gamtin nasei uvin, bol da leu chun, koiman text jong la ponte. Nabol jeh uva, bol lou ding til nabol tai, nabol tai, nabol tai jeh uva chu. Vei ding la thei lou, vo ding la thei lou, ni jeh uva chu min text ala jong mai thei in tin na. Chong chu la ho koma sei jiuvin lang. Chuteng le kani bol aphatchom louna hi. Chapang abana, Eiho masanga dinga khoma hung pang ding iti jiuvin na. Khoma hung pang ding ho ihil dan u le, ihinpi dan u le hi adih thei pon, alen lang ho, ahan lang hon. Lou ibol uvin, abol tenga le, kani at phat tenga le sum ning jet in ilha uvin, mi hol uvin, lekha sim sanga mi sum lo, chi natoh chu kum 5 kum 6 min jong abol thei hin na, natoh baitah hin na. Akaldoh jou pou le natoh baitah hin. Hichu abol teng uva le, sum amu teng uva le, koimacha lekha sim nom lou hin. Hiche ka insunga kon na jenga jong khat le ni kamu hin na, sum lo anop ahin het teng uva le, koima lekha sim nom talou. Koima lekha vet nom talou. Chutenga le chun chapang hinkho chu hung boi pan ji hi. Aneh seh seh ahipoi o, chi. Aneh seh seh effect ahipoi. Aneh lou ho jong lekha sim thase gam ta. Chilang joh a chu lunglut tau na. Nop asah joh tau. Tana nupi upa gei a jong hin setna thei gei tamtah um hin na. Ahithei chana bol da thei leu hen. Phalheh ding na khat le ni nangho a kingai hi. Abol lou jong nangho a kingai hi nati uvin. Mihem ahan khat, apilhing khat chu hil hil jong hithei lou ahitai. Abol ho jong chapang um pon, alhu ho jong chapang um pon. Kasei, keima gel dan, abol bol lou chu ahoi adih poi kiti hin na, chu mi chu kikham jou lou hin. Hijongle bol tha, bol da thei leu hen kiti hin na. Chang ho kitu tin, neh diu chang le, an ho kitu tin, ijoh nom jongle kei jong lou me jong kabol uvin, chang kabol uvin me jong, akijoh thotho uvin na. Neh le chang kinei thotho uve. Mo abou, aval, avum val ihol ji teng uva le. Gasei dinga washing machine ho khu um hih jongle poimo lou chu. Ikhut na kisop thei thotho e. Mihem in, ipi dinga washing machine kingai cham tile kithaset ji na. Chutenga le washing machine chu light ngai kit na, light a chu bill pe ngai kit. Lang peh khun ikhut na isop le na vahse la, bill jong ngai lou, imacha ngai lou. Iphat neo khat bou chu lut nati thu a, itha jong kisem jo nalai bou ve. Chua hi, chua chu unnecessary things a eihon, aval, avum val ihol ji teng uva le sum hi tamtah hin kingaicha ji a, tamtah hung ngaicha teng uva le thilse hi hin kigel ji hi. Chua chu, ipi te ho, ahithei dinga le, hiche hi. Ingah thei diu le, ngah leu hen vang chun phalheh ding hin. Ibol u jongle, mi noisena thei, mi hamna thei, min eivet beh beh na kah uva, eihon ibol bol uva le. Inatoh u, ithil del u jong hi, gamlha cheh cheh ham jong kha hin. Chuchu ahi, khatvei na kathil del nau chu, kaga del uvin, kaga lhung uvin, amuna thu kikhol in, keiho a dinga jong upai umpon. Ajeh chu thil dihlou lama eiho mitmona ahin ahi jeh in, Lamka ho jong, Kuki Inpi hon jong, aban kalse be di chu anom pouvin. Ahi chu eiho, igam u a dinga chu kipang jing ding, igam huhna chu kiding jing ding ahi. Jongle dinna thei dinmun in natong jiu te ti chu ahi bouve. Keiho jong nilhah mama in, damsel in, kaumnau mama. Mipi ho toh damsel in kahung kile tauve. Mipite taonan kineito jing utin. Igal u hi, milong toh igal u hi, um ditai, hiti ditai ti vang kasei thei pon na. Mi tamtah in gal dinga gam tin sei henlang milong hon hitin einoise uve, eibol uve, hi khat te ti jong leu. Mihem society a chu apha phalou kium cheh hin na, amaho a jong phalou um in, eiho jong apha phalou kium in, amaho apha phalou um in, a-engse khat le ni um in, eiho a jong a-engse khat le ni um in, lamkai ho, amaho lamkai hon jong boi mong mong di chu dei di pouvin te hijongle politics a kichem hi jeh uvin ipi hung so kisei thei pon. Kei vang kasei thei pen vang chu hinge. Gam kichu ahiuvin, gam jeh a boi ding ahin, leiset ahin. Gal vang chu hung um teitei de, tua toh bah lou, hung um thotho de. Khat le ni phat lou jeh lou, thil khat jeh a vang chu hung um doh thotho de. Gal vang chu nei thotho diu ahi jeh in, hijeh a chu ikigot tup mo hitam, chepa bou hi thupi e. Mi ga kap ding, mi ga voh ding ti chu ahipon na, mi ga bol taute, ti chu ti di lou. Min igam, igo avet le la hile, ipan jou diu hinam? Min boina in sem khum uva, lungthim setna in nei khum uva le ipan jou diu hinam, igam u kihuh jou diu hinam, chepa hi. Ahin, chuteng le, khangthah chapang ho henlang koi hijongle kasei khat, kaseipeh nom khat chu comment nan bol jiuvin, ukeng ne gal um teng le kalut ding ahi, tu vang hi lamkai ho kivaipoh kadei ahi, gal um teng le kalut diu ahi, nati jiuvin. Hitabanga lunggel ho chu ahung in jong hung dauvin lang, gel jong gel hih beh uvin. Thipbeh in na in um kium in lang, nanu napa lunghol uvin lang, nanu napa kipana ding ham, ahilou le nupa kithopi a thipbeh chan natoh thei kitoh uvin lang insunga napan nathei thipbeh in pang leu chun nangho dinga tong jo ding ahi. Ajeh chu gal kap, gal bol kiti chu idei phat na kalhai a kakap thei ahipoi. Chu chu mi ngol ahi bou. Ajeh chu gal kap ding kiti chu min training hoitah a anei a, training kichai teng le, training akichai teng le, arms kijui kitna, gamva dan, che dan, loi le gol toh, formation hoinam, itiham, discipline, mi jouse training hi kit hi practical a na. Kivop khom a, lunggel khat kinei khom a, hitia chu kium khom a, gal kikap, gal nei teng gal kikap ma, hichang chu kiboi ji nalai ahin. Nanghon training neilou, arms jong, arms experience, arms jong jui khalou, gamla jong vah khalou, hichea thal ga tham thei jeh maimai a, gal bol ding, gal um teng kahung ding kiti chu, gong chu go hih uvin. Tu hi aphat ni, lamkai jong ngoh lou ding ahi. Keiho lamkai kisuhpoi nati uva, ahivang langa keiho gam katin jeng u na. Lamkai kisuh lou le kadalhah ta hi dem. Katin jou lou diu tai. Lamkai kisuh lou phun hih uvin lang, lamkai pen phun hih uvin lang. Gam na ngailut uva le thipbeh chan hung uvin lang. Hitabanga gam gal laiya, arms juina thei chance, practical a training na, field a juina thei chance neiya, automatic a gang thal achang, gangchel a leng thei ho, ikichoi thei uva, gal ikap thei pau hi, hiche hi vangpha ikisah diu joh ahi bou ve. Hiche ho ichoi thei a gal ikap thei, gam kihuh thei u chu apha, apha hi. Aboina ding lamkai ho boina ngen nasei uva, lamkai ho nataimo jing uva, gal kikhat lang le kihung nante nati uva le suisa ahi bou ve chu, go jong kigo hih uvin. Keihon jong kasin lel diu, keihon kasin thei lou diu, nangho jong keiho lunggel nahet thei lou ding, jan le vah teng le kihou ji um lou ding, mi nasuhboi bep seu diu, keihon nasuhboi bep seu diu. Hiche chu hung go jong kigo hih uvin lang, hung jong hung hih uvin. Nahung ding uva le, gal masanga patacha tu hi, aphat hi. Hoitah training nalah masat ding cheu teng le, chom lha ni lha thum beh at least. Arms hoitah jui ding, experience nei ding, experience nei jou teng le, gal ibol teng le, aji ji um ahi. Experience neilou kiti chu ha ahi. Ulsa tam lon, thisan so lhomna kiti khu, ulsa aha lon lai chana. Igenthei lai chana, ithisan lonna lhom hi ti khu. Training ahoi lai chana le iha, genthei hathoh lai chana chu, eiki oise dam gal lai le, ilung thisan lonna lhom e ti chu na, kisuhkhahna alhom e tina ahi. Hijeh chun se dam mo lup lup ma, khat na gal kipan ahung lhailut jel ho chu, suhna ding helou a, avangse lou a, mi pang thei hijeh chun. Ulsa tam lon thisan so lhomna. Genthei. Ha gena igenthei a teng le, apet le nom kisa e. Lekha jong ha sim a, sim a, ha bol a, kibol a le, igenthei la le, exam le nom e. Chuti bang bang khu ijeng e. Nom tah ma lekha sim le nom tah ma jinga exam a lekha sut ding helou pa. Sanga genthei tah lekha sim a genthei tah. Kiha bol a jinga exam a nom tah a sim pa chu avangpha jo e. Tabang chu ijeng e gal jong. Hijeh chun. Kam mana mo thu mo sei sei pou te. Cheng le amuna atong a ijao lou le atong ho jong dem pou te. Chun nampi kitona diu pen le kingailutna diu pen hi nin tao kop jing uvin lang. Kasei khel um jong le kingaidam mai ute, damsel sel tauvin.